wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Baca zikir. Jadi seulamat Nabi Ibrahim dalam apui, karena bak sulbi Nabi Ibrahim na Nur Muhammad. Akhirnya nur nyan berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun. Geucok tungkat Nabi Musa geupéh, pang geupéh tungkat. Hana teuhah laôt, geupéh lom, goh teuhah, geupéh lom, hana teuhah. Geuseulaweuet keu Nabi, ban geupéh langsong teuhah. Seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun, karena bak sulbi Nabi Musa na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulamat Nabi Yunus lam pruet eungkôt. Geugrôp Nabi Yunus lam laôt, geukheun lé Allah, "Eungkôt, teulan Yunus, uet Yunus." Diuet lé eungkôt nun. Maka Nabi Yunus lam eungkôt lhée boh geulap. Geulap malam, geulap pruet eungkôt, geulap punggong laôt, lhée boh geulap. Maka Nabi Yunus geubaca zikir di dalam pruet eungkôt. Peue zikir Nabi Yunus? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan zikir nyan. Nyan saboh teuk zikir meuleubeh doa nyang saboh teuk. Berarti dua boh. Hasbunallah wa ni'mal wakil saboh. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin saboh. Nyan zikir meulebihi doa, amal. Nyang lagak amal ureueng inong nyang ka toe-toe keuneuk meulahirkan lagak that. Lagée Nabi Yunus bagaih teubiet lam pruet eungkôt, meunan sinyak bagaih neubi lahé lé Allah. Nah, nyang ka hamil-hamil tua amal. Teungku, ban nikah peue amal, ék gugur. Ban ék gugur kon pel nyan. Zikir bu ya amal laju. Peurunoe lakoe-lakoe, bang, amal nyoe. Ha, kun. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Amal, bang. Nyang ka jeuet linto-linto teuwoe glé peurumoh lam kandongan, mak kandongan peurumoh baca nyan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan mana biasa ayat lhôh lé, ya lhôh lé. Ada lhôh pet-pet. Ha? Watée lhôh agam teulahé nang ka icah. Nyang keu nang hai nang hai nang cah tu. Ka lhôh agam hék, goh hék, goh bloe ayôn dah. Nak gadôh lhôh, peue nyang geubi cok ju. Nyan, malah geubi nang pi rahmat pok brat. Lahé phon inong, keudua inong, keulhée inong, keupeuet meulimong inong. Raseuki rayeuk that. Peue raseuki? Soe nyang peulahé ni inong jaminan syeuruga. Meutuwah that-that ureueng inong lahé inong mandum. Nyang peutama jaminan syeuruga, nyang keudua jeulamé dum. Alimong, man saboh-saboh 15 manyam. Dum na kapéng. Aci nyoe lahé agam alimong gleh lampôh drien mandum. Saboh-saboh lagée meukawen. Ya, win ka peubloe siblah. Nyang ka nyang keudua, man, peugah bayan lagée nyoe. Kamu sampai abang nak peubloe lampôh drien, peubloe blang lé ka blang lom. Malimong habéh neupeukawen, tinggai keumat geupôi ti. Tapi na tapi, walaupun kamoe agam lagée nyoe, kamoe agam kapan-kapan teuingat keu mak, kapan-kapan teuingat keu yah, peuduek meuda bulat u rumoh. Tapi ureueng inong hanjeuet woe bak mak, hanjeuet woe bak ayah, sigohlom cok surat jalan. Maka lakée surat jalan. Abang izinkan adik woe bak mak. Bék woe bék. Sakét that até ku Makkah ngon Timoroh jameun. Man teungku bék woe, hanjeuet woe. Urusan nyan peue na geupeulah lom peue na iti, oh, bukan urusan. 15 manyam kamoe mi. Ayo urusan nyan. Makanya droeneuh nyang kamoe suami, sembahyang pada tepat pada waktunya, puasa bulan Ramadan, artinya khadam dengan suami dengan sebenarnya, dakhalal jannah. Droeneuh syeuruga jika ikeue mata, makan boh-boh. Ya, mana boh kali mak. Nyang boleh peugah, seulamat Nabi Yunus lam pruet eungkôt, karena bak sulbi Nabi Yunus na Nur Muhammad. Nur nyan berpindah-pindah sehingga itamong nur dalam sulbi Abdul Muttalib. Nya ho berpindah nur. Abdul Muttalib watée geuéh malam bermimpi, iteubiet cahaya dalam sulbi beliau, peuet boh buncuran cahaya. Saboh cahaya tumboh langét, saboh cahaya lam bumoe, saboh cahaya mata uroe teubiet, saboh cahaya mata uroe lôb. Lam sulbi Abdul Muttalib la lumpo. Beungoh uroe geutanyoe bak ureuëng, peue makna lumpo lôn beuklam? Cahaya teubiet lam sulbi lôn. Geujaweueb ureuëng masa nyan, "Ya Abdul Muttalib, dalam sulbi gata na sidroe cucoe, nyang cucoe nyan akan dimasyhurkan donya nyoe singoh." Ingat Abdul Muttalib, "Pat cucoe lé lôn, aneuëk ka na sikureueng." Dudoe Abdul Muttalib geumeunazar, geumeukaôi basa tanyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lahé aneuëk agam lôn saboh teuk, akan lôn seumeulih salah sidroe teuh." Lé geumeunazar, lahirlah Abdullah. Lahé Abdullah. Maka Nabi pernah geuseubut, "Ana ibnuz zabih, lôn keuluwarga seumbeulihan," kheun Nabi. Seumbeulihan peurtama kakek lôn Ismail, seumbeulihan keudua ayah lôn Abdullah. Ban lahé Abdullah, ka keuh watée ka rayeuk Abdullah bacut geupeusaho lé Muttalib. Abdullah, Abu Lahab, Abu Jahal, Abbas, Abu Talib, mandum-mandum 10. Geutanyong lé aneuëk-aneuëk, "Ayah, nyoe peue ka neupeusapat kamoe bak rumoh nyoe?" "Neuk," kheun Abdul Muttalib, "lôn na nazar ngon Allah." Peue nazar? "Apabila lahé adoe nyang tuleuet sidroe teuk, nyoe salah sidroe akan lôn seumeulih." Soe? Abu Lahab. Hana cok lam kawan. Nyang meunyoe cok, nyang na laén ka keunoe lueng beutôi. Peugöt, peugöt, peugöt nan grok-grok. Peugöt nan. Man 10 peugöt nan grok-grok teuk. Soe nyang roh, nyan sie. Grok-grok teuk, ban tarek Abdullah roh. Kheun Abu Lahab, nyan ka beutôi, jih sie. Hana grok-grok lé-lé that, sigoe grok-grok beutôi nyan juan. Kheun Abdul Muttalib, "Bék, bék Abdullah, Abdullah aneuëk keusayangan lôn, aneuëk tuleuet lôn nyan, bék, bék jih, bék, bék jih, bék." Nyoe jih roh si bék, nyoe roh-roh jangan bék lé. Takot dah hana jadi, grok-grok lom, grok-grok. Tarek, Abdullah roh lom. Kheun Abu Jahal, nyan ka baleh. Dua goe ka hana lé ulang-ulang. Man dua goe jih, dudoe bék cit jih. Grok-grok sigoe teuk, roh Abdullah lom. Kheun Abu Lahab, nyoe hana lé, ka lhée goe. Teubiet, nyoe that taduek, cuma tacok lam kawan. Dudoe meupisah teuk mandum, beudôh Abdul Muttalib jak lapor lom. Kiban cara bék sie Abdullah, kareuna watée grok-grok Abdullah roh sabe. Maka geupeugah masa nyan, "Ya Abdul Muttalib, gantoe 100 boh unta." Peue bloe hareuta Abdul Muttalib, bloe unta gantoe bék sie Abdullah. Nur dari sulbi Abdul Muttalib berpindah ke sulbi Abdullah, keunan berpindah nur. Makanya Abdullah teungoh neujak nanggroe Makkah bercahaya Abdullah, karena na nur Muhammad lam sulbi gobnyan. Dari sulbi Abdullah berpindah nur ke rahim Aminah, karena geupeukawen Abdullah dengan Siti Aminah binti Wahab. Berpindah nur dari sulbi Abdullah ke rahim Aminah buleuen Rajab. Aci neubilang padum buleuen? Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Idul Fikar. Mahram, Safar, Rabiul Awal, 9 bulan. Berarti berpindah nur dari sulbi Abdullah ke rahim Aminah, buleuen Rajab lam kandungan 9 bulan. Nyan keuh ureuëng inong nyang pertama kali tahu Nabi Muhammad sidroe nabi, nyan keuh Aminah. Ureuëng inong nyang pertama sekali tahu Nabi Muhammad sidroe rasul, nyan keuh Aminah. Nyang sakét menyakitkan jinoe, na nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka, peugah. Cukup sakét. Sakét that. Pakon sakét? Kok tega ipeugah Aminah asoe neuraka? Kok tega dipeugah ayah Nabi Abdullah asoe neuraka? Cuma memahami saboh hadis sagai. Hadis peue? "Inna abi wa abaka finnar." Bahwa sungguh bapakku dan bapak engkau dalam neraka. Ipike lé awak kheun nyan maksud bapak ayah, padahai maksud bapak bukan ayah, paman. Karena na ayat, "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula." Allah tidak mengazabkan hambanya sebelum mengutuskan rasul. Phon geuutuskan ajaran Nabi Isa, kosong ajaran Nabi Isa, geukheun ahlul fatrah, baru muncul aliran Muhammad, syariat Muhammad. Maka dalam kosong nyan keuh udeb mak Nabi, udeb ayah Nabi. Soe nyang maté dalam masa nyan hana geuazeueb lé Allah. Tapi na ureuëng peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka, peugah. Sakét menyakitkan tadeungoe. Bék lé tapeugah mak Nabi, ayah Nabi, cikalon maka pakai ulée, pakai ulée. Droen bèk terpancing aliran-aliran nyan. Pat teuntèe untuk ureueng-ureueng tamong keunoe ka peugah nyoe peugah jih. Bèk na tamong-tamong aliran nyoe aliran jih. Aliran listrik kali tamong neubayeue tangana jih lé. Keupeue cit gurèe-gurèe nyang pat dayah-dayah, buet, buet, buet. Nyak trang bacut, nyak trang. Ha, nyang geukheun jahé la ilmu bisyai, hana ileumèe deungon sesuatu nyang jahil. Buet nyang tatupat. Na kalon sejarah Ukasyah. Watèe Nabi keuneuk wafeuet, geudong Nabi, geupeusaho bandum ureueng sahabat-sahabat. Nyoe jumlah sahabat Nabi mandum 124 ribèe droe jumlah sahabat, sama dengan jumlah Nabi. Cuma teuk na pembagian sahabat, sahabat 40, sahabat 10, sahabat peuet dan seterusnya, na pembagian. Cuma nyang geukheun sahabat tiga kategori. Yang pertama, udép semasa dengan Nabi, yang kedua, reumpok kalon wajah Nabi, yang ketiga, meuiman keu Nabi. Nyan sahabat. Udép semasa dengan Nabi, meureumpok kalon wajah Nabi, dan meuiman keu Nabi. Nyan sahabat. Tapi na ureueng nyang udép masa Nabi, hana reumpok kalon wajah Nabi. Meuiman keu Nabi, udép semasa dengan Nabi, tapi hana reumpok kalon wajah Nabi. So, Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni udép masa dengan Nabi, meuiman keu Nabi, tapi hana reumpok kalon wajah Nabi. Maka Uwais Al-Qarni gobnyan kon sahabat, tapi Sayyidut Tabi'in, panghulèe segala tabi'in. Pakon hana reumpok kalon wajah Nabi? Karena beliau na mak geuh sidroe teuk ka tuha, hana jeuet geubeudôh lé, karena hana sampai hana meureumpok ngon Nabi bak geusidroe mak. Maka Nabi leubeh paham, sampai geukirém saleuem bak sahabat, "Apabila suatu saat kau bertemu yang bernama Uwais, kau kirim salamkan, sila kirim salam ulôn kepada Uwais." Nyang keujeuet meunyoe ureueng sayang keu mak, ureueng hana pernah durhaka ngon mak, nyoe bakalan akan bertemu dengan Nabi. Tapi meunyoe ureueng durhaka ngon mak, durhaka ngon ayah, jauh tanyoe akan bertemu dengan Nabi. Uwais Al-Qarni ka lheueh rasa. Nyoe ureueng putôh ngon mak, Alqamah ka lheueh rasa. Alqamah udép masa dengan Nabi, tapi leubeh geuutamakan istri ketimbang ibu Alqamah watèe pintat han teusut nyawöng. Nyoe lakèe meu'ah droeneuh ureueng inong. Meunyoe lakoe droen dinomorsatukan ibu, droen bèk weueh até. Karena nyang peulahé ibu, nyang ngandong ibu, nyang segala-galanya ibu. Uroe nyoe lakoe diutamakan ibu, keudua baru droen, bèk neuweueh até. Bèk neuweueh até. Bèk sampai ilôn Teungku sayang udah that keu lakoe. Meunyoe sayang, bah inan, bah jok keudéh keu mak. Nyan nyang cukup sakét menyakitkan nan teupeu. Bak jaroe peurumoh, euncien lhèe neuk, gleueng na 10 manyam, taloe takue dua manyam. Meususon taloe jaroe, nyang leubeh sayang menyayangkan. Bak jaroe mak ka ada ikat saka. Kok sakét? Nyang kandong, nyang peulahé, nyang peususu tu ka ada ikat saka bak jaroe. Tapi nyang barosa baru tameukawen, meuploh-ploh manyam bak jaroe. Tapi mak hana pernah ngeuluh, cuma geukalon watèe wék boh reutiek mlek-mlek bak jaroe. Ingat, ya Allah, jaroe nyoe nyang kandong, jaroe nyoe nyang seumanoe, ya Allah, pakon jaroe jih nyang leumu, ya Allah. Weueh até mak, maka lakoe-lakoe sayang keu mak. Bèk nomor satukan istrimu, kor nomor duakan ibumu. Terjadi lagi Alqamah tu, nauzubillah. Mudahan nyoe lakoe-lakoe ahli syurga mandum. Amin. Dan droeneuh ureueng inong mudah-mudahan ahli syurga mandum. Mandum tanyoe mudah-mudahan ahli syurga. Nah, boh ka lheueh. Jadi, Aminah, Ukasyah, geupeusaho mandum sahabat. Kheun Nabi, "Nyoe lôn, lôn neutanyong bak gata mandum. Apabila na salah sidroe nyang na meuurusan deungon lôn, baik urusan badan ataupun nyang laén, uroe nyoe tulông cok kisas bak lôn. Kadang na pernah lôn poh, uroe nyoe kisas bak lôn." Tapi Nabi lahé u donya tidak pernah membunuh, tidak pernah memukul, karena lahé Nabi rahmatan lil alamin. Ukasyah pih bukon geupoh Nabi, cuma bak geupeuteupat barisan prang teupèh ngon tungkat. Teupèh ngon tungkat. Jadi geukheun lé Nabi, "Soe di antara gata-gata mandum nyang na meuurusan deungon lôn, tulông kisas balek uroe nyoe. Bèk singoh Allah geutuntut bak lôn, tulông, tulông beudôh." Mandum sahabat teusungkur meusidroe hana soe beudôh. Dudoe ka abéh teuiem mandum geubeudôh Ukasyah. Geubeudôh Ukasyah geubôh jaroe, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, lôn na meuurusan deungon droen, ya Rasulullah. Droen pernah neuteupèh badan lôn, pernah teupèh badan lôn watèe neupeuteupat barisan prang. Ya Rasulullah, uroe nyoe ka neulakèe tuntut kisas, maka lôn tuntut, ya Rasulullah." Geubeudôh Saidina Abu Bakar, "Ya Ukasyah, bèk poh Rasulullah, bèk poh Rasulullah, poh lôn sampai maté, poh lôn sampai maté." Kheun Ukasyah, "Abu Bakar, duek droen, kon ngon droen urusan, duek." Geubeudôh Saidina Umar, "Ukasyah, poh lôn, poh lôn, bèk poh Rasulullah, kisas bak lôn." "Ya Umar, iem droen, kon ngon droen urusan, lôn urusan ngon Rasulullah." Geubeudôh Saidina Utsman, sama cit, "Ya Ukasyah, bèk, poh lôn mantong." "Ya Utsman, duek." Geubeudôh Saidina Ali, "Ya Ukasyah, tulông poh lôn mantong, bèk poh Rasulullah, bèk." Kheun Ukasyah, "Ya Ali, droen duek. Ka lôn peugah, kon ngon droen urusan, lôn urusan ngon Rasulullah." Geubeudôh Bilal bin Rabah, "Ya Ukasyah, lôn muazin nyang geuangkat lé Rasulullah, bèk neupoh Rasulullah, poh lôn mantong." "Bilal, iem, kon ngon droen." Geubeudôh Hasan ngon Husein mantong ubeut, "Wahai kakek lôn, bèk bunoh Rasulullah, bèk bunoh Rasulullah, bunohlah cucunya, poh lôn mantong. Neuk, duek, kon ngon kah, duek." Mandum teuiem, meusidroe han geutem. "Ya Rasulullah, lôn ngon droen urus." Geubeudôh geujak u keue mimbar. "Ya Rasulullah, droeneuh keunong badan lôn deungon tungkat. Uroe nyoe lôn cok kisas ngon tungkat juga." Geubeudôh Nabi geukheun, "Ya Bilal, tulông jak cok tungkat lôn u rumoh." Geuplueng Bilal bin Rabah, karena rumoh Nabi ngon masjid hana jiôh. Troh keudéh rumoh, "Assalamualaikum." "Alaikumsalam." Geuteubiet Fatimah Zahra, putri Rasulullah, "Ya Ukasyah, pakon neuplueng geugabah that gabu-gabu?" "Ya Fatimah, Ukasyah di masjid, peureulèe neukisas Rasulullah, peureulèe neukisas Rasulullah deungon tungkat." "Ya Bilal, balek tulông peugah bak Ukasyah, bèk poh Rasulullah, yue poh putri Rasulullah, bèk poh Rasulullah, bèk." "Ya Fatimah, leubeh awai kamoe lam masjid, yue poh kamoe meusidroe han geutem. Meusidroe han geutem. Meusidroe han geutem poh, ya Fatimah. Pakri keu kisas ayah lôn?" "Fatimah, Rasulullah geulakèe tungkat." Geujok tungkat, "Ya Bilal, nyoe pat tungkat, tulông ba u masjid." Troh masjid geuseurahkan, "Ya Rasulullah, nyoe pat tungkat." Geumat tungkat Nabi, "Ya Ukasyah, peureulèe neukisas lôn, nyoe pat tungkat." Geumat tungkat lé Ukasyah, sahabat mandum meurok ie mata, pakon tega Ukasyah geuneuk poh Nabi. Rupanya Ukasyah geumat tungkat Nabi, geucok tungkat geupeuduek, "Ya Rasulullah, droeneuh watèe keunong lôn, lôn hana bajèe. Maka uroe nyoe lôn tuntut kisas droen buka bajèe. Buka bajèe, ya Rasulullah, karena watèe teupèh lôn ngon tungkat lôn hana bajèe." Geubuka bajèe Rasulullah. Geucok tungkat Ukasyah geupeuduek, geupeuluk Rasulullah, geucôm Rasulullah hana geupeuleueh-peuleueh. Sampai geubeudôh Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan sahabat lain, "Ya Ukasyah, pakon meunan akai droen? Pakon meunan neupeugah kamoe, sehingga neupeugah kamoe teumo nyoe teuklik kamoe gara-gara droen, sehingga kamoe anggap droen neupoh Rasulullah." Peue geuseuôt Ukasyah, "Wahai para sahabat, meunyoe kon lagèe nyoe lôn peugah ceurita, hareumpok lôn com tuboh nyang suci, hareumpok lôn sentuh tuboh nyang suci, karena tuboh seupôt mantong tuboh nyang meuteupèh deungon tuboh Rasulullah, tuboh nyoe han ipajoh lé apui nuraka." Nyan geuseuôt. Geubeudôh Nabi, geumat Ukasyah geugusuk, geukheun lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, meunyoe peureulèe kalon asoe syeuruga, kalonlah Ukasyah," kheun Nabi. "Meunyoe peureulèe kalon asoe syeuruga, kalonlah Ukasyah. Kalon Ukasyah." Coba bayangkan, Ukasyah cuma badan teupèh deungon badan Nabi, han ipajoh lé neuraka tuboh Ukasyah. Aminah Nabi Muhammad lam kandongan geuh. Lam kandongan Nabi Muhammad, kok bisa tapeugah asoe nuraka? Coba pike beuhabéh pike. Aminah Nabi lam kandongan, 9 bulan lam kandongan Nabi, kok bisa tapeugah asoe nuraka? Tapi Ukasyah cuma seubatas teupèh tuboh ngon tuboh. Abdullah sidroe teuk, Nabi pernah beubekam geusut darah. Geucok darah Nabi geuseurahkan bak Abdullah, "Ya Abdullah, tulông buang darah lôn bak teumpat hana ureuëng kalon. Tulông buang darah lôn bak teumpat hana ureuëng kalon." Geucok darah lé Abdullah, geumé u likot. Geukalon hana ureuëng, geucok darah Nabi geujieb. Geujieb darah Nabi. Geugisa bak Nabi. Geutanyong lé Nabi, "Ya Abdullah, ka lheueh taboh darah lôn?" "Ka lheueh, ya Rasulullah." "Pat taboh?" "Bak hana ureuëng kalon." "Hana ureuëng kalon, Rasulullah." "Hana ureuëng teupeue, ya Rasulullah, melainkan Allah dan droen." "Pat darah lôn?" "Dalam pruet lôn, ya Rasulullah." "Keupeue tajieb darah lôn, najis?" "Ya Rasulullah, darah droen meucampu deungon darah lôn, singoh han ipajoh lé neuraka." Nyan dubnan neukalon, maka Nabi geugusok lam Abdullah, nyan ban ureuëng teupeh deungon Nabi. Maka pakon ureuëng jipeugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka? Maka bék sampai lagée nyan. Maka cintalah kepada Rasulullah, sayangilah Rasulullah. Maka bak uroe nyoe tanyoe tajak keunoe, sa rasa sayang dan rindu keu Nabi. Maka watée meuseulaweuet beuteubayang Rasulullah. Beuteubayang, sampai neupeugah lé Nabi, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan." Soe nyang pernah kalon lôn dalam teungeut, nyan asli lôn, kheun Nabi. Soe nyang pernah kalon lôn dalam teungeut, asli lôn, kheun Nabi. Karena Iblih hanjeuet jipeurupa Nabi Muhammad. Cuma dubnoe ka umu teuh, na pernah meulumpoe keu Nabi? Gohlom. Cah na ureuëng peugah. Asai ku ih malam saja lumpoe cit ilét di rumbungon. Iji lumpoe meunurot ingat iji. Nyoe brat ingat keu Nabi, insya Allah imi lam lumpoe. Nyan meunan. Makanya sayang keu Nabi, rindu keu Nabi, cinta dan cinta keu Nabi. Aminah kandong Nabi 9 bulan. Allah geubri keumuliaan kepada Aminah. Watée lahé Nabi, watée kandong Nabi, tujoh boh mukjizat geubri lé Allah. Tujoh boh mukjizat. Nyang pertama, singkat lôn peugah mak, hana lôn kupas lembar panjang. Nyang pertama, mukjizat geubri lé Allah watée bak Aminah lahé Nabi. Aminah meungandong hana rasa sakét, nyan mukjizat. Beda ngon Aminah tanyoe sakét. Aminah kandong Nabi meubacut hana rasa sakét. Dan Aminah hana pernah hawa geusapeue, hana. Beda ngon Aminah tanyoe ugroh teungoh malam hawa. Beda that-that. Aminah sapeue hana hawa. Geukandong Nabi hana rasa sakét. Karena watée geukandong Nabi, malaikat dari langét geutreun dan para nabi-nabi geujak kabarkan, "Ya Aminah, lam kandongan gata Sayyidul Mursalin. Ya Aminah, lam kandongan gata sidroe nabi. Ya Aminah, lam kandongan gata sidroe ureuëng nyang akan dimasyhurkan donya nyoe." Teungoh geukandong troh khabaran-khabaran nyang gét. Makanya ureuëng inong meunyoe teungoh kandong aneuëk pernah lumpoe-lumpoe keu ulama, nyan insya Allah aneuëk lam kandongan jeuet keu ulama. Tapi nyan ku sering that ilée ibu peuki. Menurut nyan cit. Makanya meunyoe peureulée meulumpoe keu ulama, teungoh masa kehamilan, mé bak pengajian. Mé kandongan bak pengajian. Malah aneuëk dalam kandongan leubeh trang pendengaran daripada pendengaran tanyoe lom. Lagée ureuëng lam kubu, leubeh trang pendengaran ureuëng lam kubu ketimbang ureuëng nyang ateueh kubu. Walaupun inoe agak-agak ka meulayi-meulayi hana that-that deuh lé, meunyoe peureulée beugét deuh, beumaté ju ka gét deuh lom. Nah, leubeh trang. Boh ka ilée. Jadi, Aminah mengandung hana rasa sakét. Yang kedua, mukjizat geubri lé Allah, Aminah watée geupeulahé Nabi, hana bersimbah darah, kering Nabi, tho Nabi, hana bersimbah darah. Yang ketiga, watée geupeulahé Nabi, tersungkur sujud, meusujud Nabi, geubeuet muka u langét, bercahaya langét. Su lam babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nabi lahé geutanyong umat, lahé geutanyong umat. Pakon Teungku Nabi watée lahé hana geumok? Karena watée lahé Nabi hana ijak Iblih. Pakon talahé sinyak tanyoe beureai mo? Karena icop-cop lé Iblih. Soe nan Iblih Teungku nyang cop-cop bayi? Ummu Sibyan. Ummu Sibyan nyang colek-colek bayi. Asai ka lahé sinyak, plak lé cop, lé klik. Cop lé, lé klik. Makanya watée lahé bayi geuyue azan. Azan. Supaya nyak gadôh Iblih. Hai Teungku, hana ureuëng saboh pih ureuëng agam nyang ka melahirkan, meukubat kan. Hana ureuëng agam ka bigak dom rin. So azan, azan ureuëng inong, azan ureuëng inong. Boleh azan ureuëng inong. Tapi ureuëng inong khusus azan bak lahé bayi. Nyang nyoe hana ureuëng agam. Tapi khusus inong bèk rencana tamong lam meuseujid bèk. Ha? Cok bayi peuduek ju lam leumong, azan. Lahé agam rat u neueng, lahé inong rat keupurawi. Nyoe agam rat u neueng, inong rat u wie, nyoe bencong ka bak idong ke? Lahé agam rat u neueng, lahé inong rat u wie, adak beuh nyang ka phon lahé teutap rat u. Azan lagèe azan meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bri tamong kalimah thayyibah dalam punyueng bayi. Alian pah habéh na azan kai walinto, meulintèe, jok bak jih. Inoe hak beuruwoe teugaleuh azan. Pamta rukok. Nampak sinyak. Cok. Baca ayat-ayat pendek. Nyak bèk iganggu lé Iblih. Karena na Iblih Ummu Sibyan yak cukai-cukai sinyak, yak pruh-pruh sinyak. Baca ayat-ayat pendek. Keubeutulan meulintèe ureuëng carông. Ha, geucok bayi geupeuduek lam leumô, geubaca ayat pendek, ayat pendek, ayat pendek. Jangan nyang baca ayat pendek, ayat pendek. Ha, nyan cok meulintèe, balot peuéh di saboh teuk neumat. Meulintèe naseb buleuen lahé. Iya, droen pih asa katok meulintèe, asa kana moto ham teumeng lom. Upot moto nyan, moto nyan uroe nyoe peureulèe uroe nyoe na. Aé tabloe tak tantang. Tapi ileumèe hana mudah, ileumèe hana mudah. Makanya pilih meulintèe nyang minimal bujih azan dilahé nyan. Ha, ka nyoe ureueng agam nyoe piep rukok mita nyang na puténg. Meunyoe pajoh karéng mita nyang na iku. Meunyoe aneuk dara na peuduek sandéng, mita peunampéng nyang sidroe teungku. Ha, sidroe teungku peunampéng mulia, maté droen gobnyan nyang dong ikeue janazah, gobnyan dong imum, gobnyan bri tausiah, gobnyan nyang talkin, meulintèe nyan. Nyang meulintèe saboh macam. Tem ninggai tanyoe meuji di rumoh. Nyoe peugah ada piyah di rumoh. Yo, yo, keumain. Yo. Acak na ada meulintèe. Bukai lé. Nyang meunoe bèk teuk neuwoe inoe kon meulintèe teungku ka na peugah karu bèk. Bèk. Ka keu lagèe nyan ju ladôm meunoe adak kon teungku. Tanyoe ureueng Aceh mandum teungku, teuma malém beda-beda tipis sagai. Teungku mandum, Aceh kheun teungku, Melayu kheun abang, Cina kheun toke, kafé kheun tuan. Nah, Aceh mandum teungku, ha? Ha, memang beda-beda tipis sagai. Nah, bukai lé mak. Jadi nyang peureulèe peugah, pakon Nabi watèe lahé hana geugmo, karena hana dicolek-colek lé Iblih. Pakon tanyoe tamong, karena colek-colek lé Iblih. Maka baca ayat-ayat pendek. Ureueng inong nyang na bayi bèk kubah-kubah sidroe lam ayôn, karena imaén Iblih. Cok sinyak peuduek sajan. Baca salawat-salawat. Salatullah, salamullah. Ah, mana baca? Bèk enteuk peuéh aneuk layôn seukok bagi dua, seukok bagi dua. Ngon kukok di warung. Ah, kong-kong, Bu. Ah, bukai lé mak. Jadi, nyang peureulèe peugah, Aminah kandong hana rasa sakét. Keudua, watèe lahé hana beusimah darah. Nyang keulhèe teusungkur sujud. Nyang keupeuet, watèe lahé Nabi ka lheueh meukhatan. Hana payah khatan lé, ka lheueh meukhatan. Nyang keulimong, watèe lahé Nabi, Ka'bah dimusu. Ka'bah dimusu. Ka'bah batèe, hana babah, hana gaki, hana jaroe, kok bisa dimusu beungoh lahé Nabi. Nyang peugah musu soe? Abdul Muthalib, karena Abdul Muthalib bileue Ka'bah. Ban geudeungoe beungoh Senin, "Qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa, qad ja'akum minallahi nura, ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Imusu Ka'bah, peuet boh sudut Ka'bah beungoh lahé Nabi. Maka dum batèe dimusu beungoh lahé Nabi. Pakon tanyoe watèe uroe Maulud seungab hana saleuet-saleuet. Na saleuet kan? Na, nunggu bunoe siat tedong. Na, tunggu awak nyoe meudike-meudike. Iron mak meunyoe neutem meusaleuet hana capek. Na jak ulang kan? Na deuh blang pat dum. Sarana semula. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, nyoe ka boh keu 10 neuk, 10 geu. Man 10 kali 40, 400 geu. Nyan singoh seumula. Ilôn singoh seumula kan teulewat, na kajak bak khauri baroesa. Na, pula na ka linto. Alhamdulillah. Nyan linto geurunong lam air geumbang dipat. Apa urusan linto goh nang tu? Kami nyan lagi linto goh. Kan tajak bak pesta, tabaca doa, bacut, tabeudôh, tabeujôh bu, jak woe. Nyoe jak bak pesta, jak hana kheun teupeu. Jak adoh kheun keu linto goh, ada barô goh, keu peulami goh. Jak kheun keu sinetron goh, jak kheun keu ini tu, hana urusan. Nyoe mulai singoh balek jak bak pesta, baca doa bèk. Atau baca doa? Nah, peue doa tabaca, "Allahummahdini fiman hadait." Bunoe-bunoe tu bak pesta goh. Bak pesta tabaca, "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair." Nyan baca bak pesta. Nyan, makanya aneuk miet nyang tuléh-tuléh bak bintéh keunan, "Mohon doa restu." Tuléh bèk, barakallah tuléh. Tadi dia duduk jamé, barakallah. Dikelingan, "Oh, barakallah." Barakallah. Kan buka, pokoknya barakallah. Mana? Eh, Pak Babinci, barakallah. Peumana? Barakallah. Banyak na lupa lagi. Singoh watèe gak buet keunoe balèe ngon abah, baru tanyong, "Peumana barakallah, Abah?" Beugeubi beureukat lé Allah. Aku kok gak mana kau? Pakon, bak rumoh khauri kubaca. Oh, nyan peue doa nama? Nyan doa keu pengantin. Oh, peue gak that lagoe. Beureukat hana aku baca. Nah, maka baca barakallah. Tapi meunyoe neutem nyang panyang lagak lom. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adama wa Hawa, wa alif bainahuma kama alafta Ibrahima wa Tisara, wa alif bainahuma kama alafta Sulaimana wa Balqis, wa alif bainahuma kama alafta Yusuf wa Zulaikha, wa alif bainahuma kama alafta Muhammad wa Aisyah al-Kubra, birahmatika ya arhamar rahimin. Aku tunggu kok panyang doa tu mie baju bu. Pane mah mie baju bu teungoh tabuk nyang pijeuet. Teungoh neuboh bu. Ya Allah, neubi dua mempelai nyoe beujeuet lagèe Adam dengan Hawa, dua mempelai nyoe bagai Yusuf dengan Zulaikha. Bahasa Aceh yu. Bèk riek dan kheun boboh ju, yu baru gadoh. Hana latem na cara. Ha, meunan baca doa. Bèk gadoh kheun-kheun lé keulinto gob, baru-baru gob bah binai gini. Ha, cika meunan geubri lé Allah. Ha? Ha, bèk lé mupat-upat. Innal ghilla wal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian ipajoh amalan lagèe apui ipajoh kayèe cu. Bèk lé mupat-upat. Donya karab toe kiamat. Aja diculon tapike keu maté. Nyang ka lheueh mupat baroekon tobat, tobat. Kiban cara tobat teungku bak upat, kalon ilèe. Meunyoe pernah adu mulut, nyan jak lakèe meu'ah. Tapi meunyoe pernah neukheun hana ideungoe, lagèe neukheun meuseuen contoh neukheun keu lôn, teungku nyang pijot. Nyan lôn hana lupa kan? Ah, woe inoe duek lam salat, ya Allah. Neuamphon teungku nyan, ya Allah. Neutamong lam syeuruga droeneuh teungku nyan, ya Allah. Neuamphon desya lôn, ya Allah, ka hong nyan, ya Allah. Sabab hana lôn deungoe lôn. Tapi meunyoe pernah lôn deungoe, nyan jak bak lôn, jak lôn jaroe. Neuamphon galak. Meu'ah desya lôn, lôn kheun droe meurasa. Bukan kheun. Kok lôn muat ingat lé. Lôn kheun lôn buka, alhamdulillah. Ya, baru glah. Teungku, na ureueng lôn paké jameun inoe hak neutem ah. Nyan di banjaran. U kasih tegoe lagèe mah, gohlom. Asai meurumpok ureueng nyan teutap jok jaroe. Mah, hana that jam ku, sampai maté pun aku mah. Brat lagèe nyan. Droen hana piôh-piôh, sabab droen nyang mulai jameun keu nyan. Asai meurumpok, paléng meurumpok teutap jok jaroe. Mah tu, geutarék, geuboh muka. Hana piôh-piôh, pajan teungku lôn piôh lakèe meu'ah sampai meuninggai salah sidroe. Peue awai meuninggai droeneuh, peue awai meuninggai gobnyan, nyan barô glah. Hasé ngon sigoe. Ilôn pokoknya teungku ka lôn kuyok droe ya, han peumatang urusan nyan okon. Karena droen nyang mulai jameun. Makanya buet fitnah adu domba nyan han glah, hablum minan nas leubeh dahsyat daripada hablum minallah. Maka bèk lé mupat lam blang banyak seulaweuet. Watèe neubungkôh bu jak mulod bunoe kan, seulaweuet culok sikin bak tukok, acok lam lampôh. Sallallahu ala Muhammad. Ha. Bak abah seulaweuet lam lampôh gob. Sallallahu. Ha? Nyan tamah tukok ngon tukok nyan. Ban cara lam lampôh gob. Lakèe idin gob pakon lé. Ha, cupa ôn bah, buka ôn bah, nak buka bu, kat. Weh. Halah, dua boh, dua pi. Ada leumo ke bayoh cit. Pasti sama leumo ni. Anjir cocok dah kok. Bukan lemak, banyak seulaweuet. Karena watèe lahé Nabi, Ka'bah dimusuh. Tanyoe pun juga musulah. Teungku, seulaweuet kok lé ulôn deungoe. Salatullah salamullah, ya Nabi salam alaika, tala'al badru alaina. Kok jai salawat, salawat nariyah, kok jai kok? Yang dari Nabi nyang teuh, Teungku? Yang dari Nabi, salawat Ibrahimiyah, ata lam tasyahud, nyan yang dari Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nyan nyang dari Nabi. Nyang laén na nyang geutuléh lé sahabat, na nyang geutuléh lé tabi'in, na nyang geutuléh lé para perindu-perindu alim ulama nyang cinta-cinta Nabi. Maka nyang bandum nyan bunyi salawat, cuma nyang dari Nabi ata lam tasyahud. Tasyahud. Ah, meunan baca selawat. Mukjizat watée lahé Nabi. Alia nyang keulimong geubri mukjizat, nyang keunam. Nyang keunam, Halimatus Sa'diyah, sabab salah saboh payudara beliau hana lé susu. Tapi watée geupeumom Nabi, tumboh balek mukjizat. Nyang keutujôh, watée sigohlom lahé Nabi, Iblih ék-ék trôn u langét. Iblih sigohlom lahé Nabi ék-ék trôn u langét, jak lom rahasia malaikat. Beungoh lahé Nabi, ék-ék han leupah lé. Ék-ék mupok rot lé u yup, ék-ék mupok rot lé u yup. Ibeudôh jin ngon syaitan jak lapor bak Iblih. Kana rayeuk Iblih. Iblih! Peue? Han leupah teuh u langét. Pakon? Hana peue sabab. Peugah hana peue sabab. Nyoe keuh nyoe ka hana peue sabab. Barokon dia ék leupah, leupah. Inoe bak kuék mupok-pok lé u yup. Asa kuék rot lé u yup, asa kuék rot lé u yup. Peue sabab? Hana peue. Kheun Iblih, ci keulileng. Keulileng wét. Wét mang saboh nyan, seutôt, peue sabab? Diwét syaitan ngon jin, timang nanggroe Meukah tumboh cahya u langét. Iwoe ju syaitan ngon jin, Iblih, tanyoe hana lé. Pakon? Nanggroe Meukah ka lahé tanda-tanda rahmat bagi alam. Ka lahé sidroe manusia, nyang manusia nyan akan dimasyhurkan donya nyoe teuh. Hana lé tanyoe. Dimoe Iblih beungoh nyan ubé raya dimoe. Mai moe. Ah, imoe. Nyang keujeuet ureuëng watée trok buleuen Molot talakée péng 100 ribée geumoe, hana payah tanyong soe gobnyan. Meunyoe keu neubi péng 100 keu Molot, ah, geumoe, kamoe soe. Iron na weueh neujok péng keu Molot? Hana. Inoe hak peureun peugah hana. Na meurasa meunujok na. Na hai Teungku hai, mandum brok hai. Na, alhamdulillah na. Nyang hana, hana mungkin na pasang-pasang atribut sepanjang jalan. Nah, makna nyang seudeukah. Cuma seudeukah keu Molot beulimpah luwah geutamah lé Allah laén. Nyang namong seudeukah beugét nyang haleue. Nyang haleue seudeukah nyan nyang hareuem. Makajih meunyoe péng hareuem kon seudeukah, perpindahan tangan. Perpindahan tangan. Jadi meunyoe péng haleue, péng hareuem hana seudeukah, perpindahan tangan. Nyang na seudeukah péng haleue. Makanya, watée lahé Nabi, Iblih han leupah ék u langét. Nyang na mo, nyang na susah, nyang na geulisah, tok Iblih. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng itamong buleuen Molot ka susah, pasti itamong keunan bacut. Wah, usah, usah Molot, phon bak dayah, nyang bak sikula, nyang bak balée, nyang bak madrasah, nyang bak meuseujid. Usah, usah engkau. Ah, berarti cuco awaknyan kan. Meunyoe ureuëng seunang keu Molot, malah geukheun lom. Pak dah na ureuëng Molot lom. Pakon mi, lôn ka lôn kukubah péng. Jauh-jauh hari sigohlom buleuen Molot ka lôn kucaleng péng 400 ribée. Nyoe ka lôn kubagi-bagi, meunyoe Molot peuet boh teumpat 100 saho. Meunyoe Molot lapan teumpat, 50 saho. Meunyoe Molot 40 boh teumpat ka kuah ribée saho. Nyang namun ingat teutap na seudeukah keu Molot. Makanya, barô taturi Nabi, meurunoe dilée, meurunoe dilée. Kiban cara meurunoe, barô teuhubong deungon Nabi beuna peuet. Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, wala takun rabi'an fatahlik. Meunyoe peureulée beuteuhubong deungon Nabi, beuna peuet macam. Kheun Nabi, "Beucét gata keu ureuëng seumeubeuet." Hanjeuet lé lôn. Ureuëng jak beuet mé kitab. Nyang pih hanjeuet ulôn kumé nyang baca. Nyang keulhée, au mustami'an, jak duek deungoe, deungoe. Sami'na wa ata'na, deungoe taat. Duek bak sagoe. Nyoe na bakong, na bakong-bakong, na biyuh, na anu. Tadada deungoe taduek-duek, sallallahu ala Muhammad, takeumangan kawoe lah. Nyoe kawoe jak awak. Mana kira buet kok kira sih. Kira sih, asal ka taduek. Ma hanjeuet ka wajéb jeuet, wajéb jak. Jak ju lé. Ureuëng teupeugah pengumuman buet hana teusuet ureuëng. Pengumuman, ureuëng nyoe inong na buet. 14 droe trok. Pengumuman, nyak cok PKH ngon BLT. Soh ureuëng lam gampông. Rupanya lam ulée geufulus. Na fulus mulus, hana fulus mampus. Jak beuet, mak, jak beuet, jak beuet. Ayah jak beuet. Teulah anteuk. Dayah kana empat. Nah, dayah kana. Tinggai jak-jak mantong gurée kana. Kon mudah tamita teungku. Hana mudah. Ya, maka jih nyang na jak beuet, beuteuhubong Nabi kun aliman, beujeuet keu ureuëng seumeubeuet. Hanjeuet seumeubeuet, muta'alliman, jak mé kitab. Teungku ka lheueh kumé hanjeuet kubaca, ba-ba tok. Asai kamoe ba keunoe balée dak kalam lasah, tanyong bak ureuëng. He, na kitab? Hana, tidak lôn. Mai droeneuh, hana buai, ai dah. Bèk wabah bak jih hajat baca. Untuk watèe ka abéh buet. Hok, kita lôn, hok lah. Peue nan, Nuraini. Sok pula. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Uroe kiamat lidah teugunci, nyang meututoe jaroe gaki, ho kamé jaroe lôn bi. Ya Allah, lôn mé-mé kitab bak beuet. Kok rayeuk bala. Ya. Hai Teungku, kitab dah hana kumé, jak tok. Jak sami'na wa ata'na, deungoe. Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin. Setiap teumèt langkah nyang tagrak bak buet keubaikan geubalah lé Allah nyang teuboh han bèk yon. Jak beuet, jak beuet, duek deungoe. Leubeh-leubeh ureueng inong jak sabe-sabe inong beuet. Nyoe sabe-sabe inong tateumanyong mangat. Abah-abah droe ureueng inong. Atungku. Peue? Ha Teungku, miseue kan, nyang beutôi jih bagi dum miseue. Ha Teungku kan meuseu ureueng inong halangan jeuet tamong lam meuseujid lah. Lanjut. Peue jeuet Teungku? Meuseujid rumoh Allah ka rumoh nèk teuh. Hai Teungku. Hana kuto meuseujid dah Teungku hai, na lôn pakèk nyan. Hana beutôi inong, peue nyang keudroe. Nyoe kon bicara kuto meuseujid, bicara hormat masjid. Ureueng inong halangan nyang troh halangan, hanjeuet tamong lam masjid walaupun kon bicara kuto, kon tijok, karena na tapakèk nyan, tapi bicara hormat titik hana koma-koma. Jadi ureueng inong nyang teumanyong muphom na ureueng inong sampai nggak untung na katanya ikah. Jroh baroesa cit pak pungan awak menikah lam masjid tumpang cit hotel di dalam tu. Nah, enggak, padahal buku puro dah, dah pun tanya ureueng halangan hanjeuet tamong lam masjid. Lah na katanya ikah, lom-lom kamu phom. Nyoe tak beuet taduek binéh kah mangat. Bak beuet kukuah kata manyong. Kawa beuet pi kukuah kawa. Ai, malaikat tuang tuléh. Makanya jak beuet. Aneuk-aneuk nyang na di rumoh jok bak beuet. Saya, ada jok bak beuet jok péng keu teungku, ha? Ha, tongkoh peubuet ngon bloe plôk kan? Nyoe seng-seng ka ilakèe idin kan? Igoe seng warna itam, nyoe ka itam. Nyoe duek noe majlis beuet nyoe siôn sapo kan dia. Nyoe roh lôn jak sigoe teuk nyoe mata itam pak wojo. Nyoe jak sigoe teuk nyoe keu putéh. Insya Allah. Insya Allah. Nyang na mudah rezeki, jak intat bacut-bacut sapo, peugöt balèe beuet, "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha." Soe nyang seudia teumpat bak teumpat nyang peubuet taat, ureueng seudia teumpat geubri pahala. "Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha." Soe nyang seudia teumpat bak teumpat nyang peubuet maksiet, ureueng seudia teumpat geubri desya. Maka meunyoe na mudah rezeki, bantu pondok-pondok pesantren. Pak nyang na ureueng peugöt dayah, bantu, bantu, bantu. Jok aju, bèk lé keubah-keubah. Karena tanyoe umu pih hana trép lé. Mata kalon hi uroe nyoe cit wajah-wajah mencurigakan mandum. Hai mana jih ngarap tueng ninggai. Neupeugah lé Nabi umu 40 udép berhati-hati. Nyoe rata-rata 40. Maka banyak ibadah, banyak sedekah, karena waroe teuk ka tawoe bak Allah. Mudah-mudahan nyang tinggai nyoe beujeuet keu manfaat mengalir sampai tanyoe lam kubu. Nyoe geukheun sedekah jariyah. Sedekah jariyah, tanyoe ka hana lé, pahala tetap mengalir. Nyang geukheun sedekah jariyah. Sigohlom meuninggai, sedekah aju. Sedekah aju. Soe nyang sedekah ié lam donya, uroe kiamat meurumpok ié watèe bangkét. Soe nyang sedekah makanan di donya, watèe bangkét meurumpok makanan. Soe nyang sedekah pakaian di donya, watèe bangkét meurumpok pakaian. Soe nyang sedekah péng di donya, watèe bangkét meurumpok tampông naungan. Ha, jadi nyang le-le sedekah péng singoh na tampông, mata uroe sijeungkai. Ha, meunyoe 1000 sedekah payah gèsè-gèsè. Gèsè lé keunoe, ikut lé gob, peue jih gèsè-gèsè, 1000 sedekah. Aci sedekah 100.000, aci sedekah 500.000, aci sedekah seng-seng. Insya Allah di kiamat aman tadong, hana gèsè-gèsè. Mudah-mudahan, insya Allah. Wallahu a'lam bishawab. Ka jeuet keunoe mantong mak ayah teungku sekalian, nyoe pih karab luhu, jinoe neubeuet jaroe tabaca doa. Untuk meunoe nyang hana panyang inoe untuk buka bak HP mantong. Yue buka bak cucok, neuk diketik Teungku Asnawi Arakundo siat. Nah, cok HP, Peuduek. Ron magun julung bah ceramah sidroe na lapis. Tapi ada buka subscribe. Mokai lé. Nyoe nyang lôn sampaikan kadang na salah silap teupeh até, kadang na huköm nyang tinggai nyang leubeh tapeurbaiki sama-sama, jinoe neubeuet jaroe tabaca doa. Ka neupeumaáh kan? Alhamdulillah. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Nyang ka neukandong kamoe, neupeulahé kamoe, neudidik kamoe, ya Allah. Neujaga dan neurawat, neusotoh kamoe, ya Allah. Tinggai seumbahyang, tinggai puasa, tinggai jak beuet, tinggai seulaweuet bak deumi keu kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang tudoh kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang caci maki kamoe, ya Allah. Neujadikan kamoe nyoe mandum ureuëng nyang saleh, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirat. Ya Allah, neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, kamoe uroe nyoe troh keunoe deungon izin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon rasul pilihan Droeneuh, ya Allah, di dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe uroe nyoe troh keunoe deungon izin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé malaikat Droeneuh, ya Allah. Neubri, ya Allah, kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil mizan nyang sangat haru-hara dan dukacita. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neuringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, ya Allah. Kamoe jak meununtut ileumé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad, rasul pilihan Droeneuh, ya Allah. Deungon beureukat buleuen Maulud nyoe, ya Allah, neupeujiôh bandum bala, mara bahaya, beuncana, keuzaliman, ya Allah. Bala nyang ka neubi neupinah, ya Allah. Bala nyang gohlom neuneuk bi bék neubi lé, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak dayah kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak gampông kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balat Aceh, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balat Indonesia, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balat Palestina, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balat Rohingya, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balat mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Kamoe nyoe hamba hana daya dan upaya, hanya Droeneuh nyang po kuasa, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah, na'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu wa sallama 'ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama 'ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama 'ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rabbi Rabbana ajirna minan nar. Rabbana ajirna minan nar. Rabbana ajirna minan nar. Leubeh kurang peumeu'ah, kadang salah silap. Nyang ka seulamat bak tajak, talakée bak Allah beuseulamat bak tawoe. Soe mantong nyang awai neucok umu lé Allah, talakée beuseulamat iman dan beusapat dengan Nabi nyang mulia, yaitu Nabi Muhammad, dengan rasul-rasul, dengan nabi-nabi, dengan syuhada, dengan sahabat, syuhada, shadiqin, salihin, dan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.